Nizan kan bia donghnak cu Khrihfa phung timi Laiholh, Kawlholh i hika hi Kawlholh i Khrihyan bata, Laiholh, Mirang holh i Christianity timi cu Augustine nih a rak hman hmasa bikmi a si i Khrihfa cawlcanghnak kha a si tiah kan donghter. Laiholh in tuang deuh in kan chim ahcun Khrihfa lentawn dan kha Khrihfa phung a si. Cucu theology term kan leh ruangah Khrihfa cawlcanghnak Christian movement timi kha a si i Lai biahmang kal tak ahcun Khrihfa lentawn dan a si. Kan naunu Pastor Chinpar cungah kan i lawm tuk. Khrihfa lentawn dan tampi a kan chim cang i tampi a tang rih lai. Kan lungthin chungah nung hram sehlaw Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Nihin cu dawtkhatnak ah tipil Khrihfabu sining identity kan ti khawh tawk kan chim hmasa lai. Phar number 13 in kan i thawk lai. Catlap number 13 in kan i thawk lai. Cu di hnu ah tipil Khrihfabu zumhning zumhning ti tikah mah ka khan doctrine si loin belief tu kha mirang holh ahcun si deuh lai. Belief and practice lai. Nain a va laknak cu Christian doctrine in si timi kha kan lungfiang sehlaw ka duh. Cu dih hnu ah tlaihtleng a dawt thumnak zanlei ah kan lan te lai. I PowerPoint ah kan tar chih i hika zong kha zoh khomi nih zoh ding. Cun catlap aa tlaihmi zong nih catlap i tlaih pah ding ti kha a si i HBC cungah kan i lawm taktak. Chanthar a herhmi thil tlamtling tein an kan timhtuah piak i kan i lawm tak. Kan caan minute 10 kal cang i kan i thawk colh lai i cucaah Khrihfa lentawn dan cu Khrihfa phung a si. I cu Khrihfa phung nih a sining a ngeihmi pawl kan ti khawh zat kan langhter lai kan ti bantukin pakhatnak ah langhter duhmi cu tipilmi cu Khrihfa an si. Khrihfa mi cu ti an pil timi kha tipil Khrihfabu kan sining a si. Pakhatnak, Baibal caah Johan nih lungthlennak tipilnak a pek hna. Cu ruangah lungthlennak tipil petu John cu tipil petu Johan an ti. Cucaah cu nih a langhtermi cu John, Johan a simi nih a ngeihmi degree cu tipil petu a si. Title a si. Title a si. Cucaah a peknak hna a ruang cu nan lung i thleng u ti si. Lungthen cu Khrihfa holh cun hrinthan a si. Hrinthan cu Khrihfa nun ah a maru si. Hrinthannak nun loin remhthannak a chuak kho lo. Khrihfabu remhthannak a chuak kho lo. Pumpak nun zong a chuak kho lo i a mibu nun zong a chuak kho lo. Cu rian a tuan caah tipil a pek hna i tipil petu Johan an ti. Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak kong thawngṭha chim ding vawlei a rat tikah tuah ding ah a herh caah a tuah ding a si lomi Jesuh hmanh nih a tuah. I tipil in hnu ah vancung pennak kong thawngṭha a chim. Ministry lunak ah tuahmi si. Rian tuan rian lian ngan thawknak caah tuahmi si. Cucaah kannih Tipil Khrihfabu hi Tipil Khrihfabu tiah kan ti tikah bu then min sawsawh a si bak lo. Bu then min sawsawh si bak lo. A tuanbia ning cun bu then kan ti. Baptist Khrihfabu bu then kan hman ko na. Kan thinlung a thlarau tane ah kan lung a fian ding cu bu then min sawsawh si lo. Khrih nih rian lian ngan the great commission rian lian ngan tuan ding ah a khinmi tuan ding ah aa tim i tipil ingmi Khrihfa tu kan si. Cucaah tipil mi le Khrihfa ti cu tangka a hnu le hmai bantuk si. A karlak ah tata bantuk then khawh si ti lo. Cucu kan si. Baptist cu. Cucu kan si. Khrihfa kan si. Baptist cu. Darling nih bia na chim tikah na feeling kai tuk in na mithmai rawk lengmang a ti. Ka mup a ra cu cangah thlarau a ra. Makha a ra mi kha a cheukhat tipil Khrihfabu then ahcun thiang thlarau an puh lengmang. Puh tuk ding si lo. Mup a si. Mut an ti mu. Ka thin hung lo cu ka feeling kai tuk. Thi ka ngamh. Thi ka ngamh. Nun zong ka ngamh. Ma cu Baptist kan si. Khrihfa kan si. Pakhatnak kan sining. Ka lawm. Pahnihnak cu cu tipil Khrihfa cu ngakchia tipil innak a pawm lomi le mu a hmang lomi kan si. Kan hmanmi cu zumtu tipil innak si. I Jesuh Khrih rianram ah kan lut lai tinak si ko. The Great Commission ah kan lut lai. Cun Bawipa zanriah he aa tlai i Bawipa zanriah kong zong tuzing ah Sama Parku nih a kan chimh i nizan zong ah keimah nih something ka chim. Bawipa zanriah kan hmannak a ruang cu a tampi lakah tua lo te pakhat chim ka duhmi cu philh kan hman. Philh nan hmang ma? Nan sining si ma? Jesuh Khrih nih a kan ṭanhnak dawt raithawinak kha philh sual hna hlah seh tinak caah Jesuh nih keimah philh lonak ah rak hmang u a ti i tipil in le Bawipa zanriah cu duhthimnak in tuahmi si lo. Jesuh Khrih nawlpeknak in kan Bawi Jesuh a si caah kan Bawi nawl kan ngai i kan tuah. Nawl ngaimi kan si. Nawlngaihnak a tlai chih. Pahnihnak, cucaah cun philh lonak dingah kan sining, identity, si ko lo mei? Pathumnak, Chanthar tipil Khrihfabu cu chanthar kan hman mu. Chanthar tipil Khrihfabu cu biaknak zalawnnak um lonak England ram in kan i thawk. I zalawnnak um lo caah cu England tipil Khrihfabu thawktu Harvey nih Harvey nih maw England siangpahrang Nangmah siangpahrang ṭhutdan i na ṭhut cu mipi nih kan nin thim ca dakaw na ṭhut cu. Cucaah mi pakhat cio i zalawnnak chiaṭha thleidannak lungthin kan ngeihmi kha thong ah na thla kho lo. Kanmah kan duhmi biaknak kha zalong tein kan i thim i kan biak ding a si ko. Kan i tlaih ding a si ko tiah a ti i cu ruangah Helvi cu Nio kaih thawnginn ah an thlak i a tuanbia kan thei ti lo. Tawinak ka chim ahcun mah hmanh ah khan tipil Khrihfabu cu hremnak in aa thawkmi Khrihfabu kan si. Lamkaltu chan Khrihfabu, Biakam Thar Khrihfabu bantuk kan si eh. A nai bikmi Khrihfabu kan si ka ti lengmang mi kha ma cu khauhkha si. Refrain kha si. Biakam Thar Khrihfa bantuk kan si. Bible Khrihfabu kan si. Tipil Khrihfabu cu a lam sawsawhmi kan si lo. Hallelujah le amen sawsawh i a tua tam lo ah a rilmi kan si lo. A hmaan lo ka ti lo cu ei. Hmaan lo ka ti lo. A tu a tla lo men kan si lo. A catlin ni le a khang hmui le a kham phe pen kan si lo. A tit thlum bak kan si. Umong. Kha capo ka chim pah ko lai i. Capo thiam lo nih capo kan ceihmi nih chuak pah ngai cu ve. Mah ruangah i uah ding si lo. Uahnak ca ka chim lo mu porhlawt ruamkai cu sualnak thawknak si. Lucifer lungthin ngeih lo ding. Okay. Cucaah zalawnnak a duhmi Khrihfabu kan si i cu ruangah Chart of Freedom zalawnnak Khrihfabu an kan ti cu. Politic aa tel cang. Nainganzi aa tel mi hi ka chim deuh ahcun titsa ngeih hau. Mawite pa cu a ngamh tuk. Harvey bantukin nio kaih khu ah thongtlak a ngamh. Harvey cu a tuanbia dih. Vawlei cungah cun van ah cun a nung hen ta. Van ah cun nung. Biaknak zalawnnak ruangah si. Zalawnnak a tlaihchanmi kan si. A dang cu tlaihtleng lei ah kan chim pah ṭhan te lai. Mah vial za seh mu. Pathumnak. A palinak cu Ena Baptist zumnak khenkhat a pawm lomi kan si. Ni kum kum hmasa America ummi Laimi Khrihfabu an buai biknak kha kan ka chim lai. Rak ngai ve hna seh. America ka um lo ruangah kaa nautat lo. Kaa nautat lo. Pathian cu khuazei ka paoh ah um. Nan lungthin Laimi cheukhat a hmaan tawn lonak cu mah kha si. America lawnglawng khan an upat hna i a si thu lem lo tuk ko e. Kei cu ngamh te ka chim hi aw, ka tuan hoi hna. Ka phet chem lo. Ka thei ko u. Thei ko. Innchungkhar khal zong an thilrit pah ko lai ma bia ka chim ahcun. Nain chim ko. I Ena Baptist zumnak nih tipil Khrihfabu khuaika le a dang formal Khrihfa pawl kan zumnak le kan tuahnak ah tampi a kan khuchilh. A kan khuchilh ruangah Ena Baptist kan si lo. Makha a cheukhat kanmah Halkha peng tipil Khrihfabu pastor ṭhenkhat nih Ena Baptist kan si rua tiah nan chimmi ka theih tawn. Yang te chim dah hi ah ka theih tawn. Kan si lo. Nain tampi nih a kan khuchilh ve. I a kan khuchilh lomi kan pawm lomi cu Ena Baptist zumnak ah a pakhatnak ah Chiatserh biakamnak tuah lo ding timi kha ina bepet nih an ti. Kan pawm lo. Vawlei cung cozah le Khrihfa ram paoh nih an alan an i tlaih i biakamnak an tuah dih. Ramkhel pawl zong nih an tuah lai. Chim ko lai hi mu. Maka ina biapit nih an pawm lo cu. Mati si cia America cozah um hau tung lo. Kanmah kan ramkhel a hmete cu um rih ko seh law. England cozah um hau tung lo. Kawlram cozah um hau tung lo. Kanmah kan ramkhel zong nih alan mu ṭaih lai i biakamnak kan tuah ve lai. Kha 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 ena Baptist nih an pawm lo. Makha kannih Khrihfa nih kan pawm lo. Pakhatnak, a pahnihnak ah cozah rian ṭuan lo ding an ti rih. Kan pawm lo. Laimi cozah department kip ah rian kan ṭuan si lo mei? Tu cu rian ul zong cu um cu si. Mah kong tu cu ka tlan lai lo. A tlangpi in Ena Baptist nih an rak pawm lo. Sihmanhsehlaw kannih cu kan pawm. Mah kha kan sining. Cun a pathumnak ah raltuknak ngunkhuai nan pe lai lo ti si. Maca ruang ko ahcun America khan buai khah. Hi in PAD a ngahmi a min ka thei lo. Ena Baptist kan si lo ee a ti hna. Ram himbawmnak kakuaizi thanah caah cun ngunkhuai cu a hau hrim cu. Cucu a tlangpi kan lungfian hau. A karlak tete ah a tlaimi thil um lai, lungteng hnavar ngeih tein tuah hau. Lungteng hnavar ngeih tein hau. A cozah zong a din hau, a petu zong nih support tuah hau. Ningcang tein in khui pek ding si. Mu. Kannih zong atu lio kan dirhmun ah Kaa hnih cu ka chim ko lai. Theithiam ka bawm ko u. Nan pekmi hna hrim an din hau ve. Kan pekmi hna hrim an din hau ve, kan din hau ve. Fale nau hna, nan din lo, kan din lo ahcun Kawltung kan phan kho lai lo. Cun zapi nih Khrihfa nih ramchung mi kan si ko ahcun raltuknak ngunkhuai kan thawh lai lo ti cu a hmaan lo. Ena Baptist lawng nih an timi si. Cucu tipil Khrihfabu nih Ena Baptist zumhnak kan pawm lomi sining si. Har ngai hi aw unau hna mu biakhiah zong a har ngai. Lan lung fiang seh ti tu kha ka duh kei cu. E cu khaih tu kha kei cu ka rian si. Mu e cu khaih tu kha fimter hngalhter kha si. Atu cu fim huha lo hngalh huha lo in lo ma kan pek mi zong um mi kan pek lo mi zong um cu aw. Si ko lo ma makha chan kha cu dih seh. Makha chan kha cu dih seh. Cun Ralkap tuan lo ding an ti rih. Ral tuk lo ding an ti rih. Nihin ni ah vawlei cungah daihnak a chuak hmanh maw tiah kan awl ngaimi cu Hamas ral a dih lai i Arab le Israel an i daw lai i daihnak an tuah lai. Zukaring zong dusa an a vun phanh lai i Asia zong kan phan ve seh ti kha World trend a theimi nih cun nan lungfiang ko lai. Mah kong cu ka han u zo bawi hi chimter ning law a zah dih lai. Si ko lo ma? Si ko lo ma? Zah dih lai cu. Cu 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 zohchih thiam hau tu lio kan len tawn dan ah. Zohchih thiam hau. Mah thiang kha zohchih i cohlan awk a tlakmi caan a phan te lai. Cohlan awk a tlakmi caan a phanh hlan ahcun lungsau thinfual tein Zion tlangtar bang inn khawhnak le ralṭhatnak he le ruahchannak he nung ko u si ti kha a si cu taktak cu. Cucaah kha zawn te kha Ena Baptist nih an chapmi Simon Meno nih a chapmi kha pawl kha cu Baptist nih kan pawm lo ti kha kan chim duhmi si. Kha ka lan rih lai. Panganak Tipil Khrihfabu cu Armenian hmuhning in duhthimnak lungthin free will biatak te ah a chia i Jesuh Khrih vailam cung i thawinak a tuahmi khamhnak cu mi vialte kawhnak thawngṭha a si tiah pawmmi kan si. Thleidannak kan ngei lo kan sining. Ka lan lai. Atu nai ka chim bantukin Tipil Khrihfabu cu 1660 ah Mirang cozah nih Mirang ram i ummi Khrihfa paoh cu Anglican Khrihfabu ah nan um lai tiin phung in a tuah. An duh lo. An hrem hna i ting hnih an thi. Ting hnih an thi hi. Cucaah mah zawn ah khan biaknak zalawnnak zong a duhmi an sinak zong a lang ṭhan i cun hremmi Khrihfabu in aa thawkmi an sinak zong aa thawk. Hremmi Khrihfabu in mission rianṭuanmi Khrihfabu an sinak zong aa thawk. Tipil Khrihfabu kan i thawknak cu Mirang ram si kha a tuanbia cu kan chim ti lai lo. Cun a pasarihnak kan sining chim ka duhmi cu Khrihfabu hruaining polity kong kha si. Polity kan sining mu. Cucaah Tipil Khrihfabu cu mah le Khrihfabu cio tein local church in um i mah le phunglam ning tein a ummi Khrihfabu kan si nain mi vialte caah Khrihfabu innka ongtu Khrihfa an si kan si. Cun a pahnihnak cu mahka chung khan Khrihfabu hruainak ah democracy a hmangmi kan si. Nihin kan ram ah a tlangpi in kan duh bikmi cu democracy kan duh ruangah si ko cu si ko lo mei. Democracy kan duh ruangah hi tuk in kan cawlcang. Kan nih Lairam Khrihfabu cu Khrihfabu hmanh ah Baptist kan si caah kanmah Baptist kan sinak spirituality chungah democracy phung um cia cang. Cucaah midang nih an ṭih ngaimi khi kannih Laimi caah ṭih a nung lo, kan nun a rak si cang. Kan nun a rak si cang. Cucu kan identity a si. A rau, ka lan, ka lan lai mu. Cun Tipil Khrihfabu cu tunai kan chim bantukin Anmah le Tipil Khrihfabu local church te cio in an um i phungphai an ngeih lengah biak ningcang anmah local church cio in an ngei. Makha zawn ah ITBC le Zion le IBC le Zokhua peng le Buanlung peng le Me peng kan i khat dih kho lo. Zalong tein worship order kha biak ningcang kha tunai Sama Parku nih chimmi worship order kha kan tuah cio ko lai i tlukmatak lo kan i danmi ruangah khan vai kan i dang e Baptist an si lo an si lo ti phun khin ti ding si lo cu kan biaknak zalawnnak nih a tlaihmi si ma kha tete cu theih ding cun cu chungah cun bia Bible cu biaknak lei nun lam hruaitu ah an hman. Atu nai ah Pathian bia kong kan fanu te zong nih hla sak, parku zong nih maka bia te khan a donghnak a tuah kha. Bible cu biaknak lei kan nun lamhruaitu a si. Kha. Cun CO Zion nih cun an hman. Ka an ngei cia cang. Rak nunpi ciami khi ka hei chim than si ko i. Church official CO nan ngei. Cucu cu tampi ka chim ti lai lo caan a rauh caah a tlangpi in khan i khan Khrihfabu chung i riantuan ding tete kha amah zawn cio in an bultor an tuan i Khrihfabu ngei le chiah vialte zong kha sub committee an tuah chin ahcun an tuah chin i cuti cun hruai le tuah kha a si. Cucu cu a ṭha ngai. I mah zawn ah ka uar ngaimi cu HBC hi an si. Keimah ka hlathlai tawk mu. HBC hi motor pathum li an ngei. Ngeihmi thil ah mu. Tha tein pastor hruainak tangah CO tangah an tuan i motor mawngtu nih motor mawngh ko. Pastor nih an mawng lem lo. Thawngpa hi ka phak ngai. Thawngpa ti lai mu ka nau si a min chim ko lai. Kei cu hi biang tama si hi o nan thei tawn bantuk in mu. I An herhnak kip ah pastor dihlak in mawtaw an hman khawh. Herh ning paoh. Senior hlei nih hmang seh ti khi um lo. Senior hlei caah tiah budget sui zong um lem lo. Tlangpin an hruai i ti cun pei nanmah si si zu tah tiah rak ka ti duh lem lo. Mah tiang cu si ko seh. Tacun hika HBC kha Baptist sining a ngeimi an si. Identity ngeimi an si. Mah ti khan lungfiannak ah ti ko cu ei. Zion zong an ngei ko, IBC zong ngei ko lai. Na something nin didannak te um sual ma um sual lo dik. Kha. Cun special authority an ngei lo. CO nih mu phung tang ah khan an tuan. Cun FIFA dihlak Area Local Church Association Convention in i pehtlaih i nun a si ti kha a si. Cun a dang pakhat cu hika zawn ah kanmah pastor liala le vei zong kan i el tawnmi A dang vawleicung i Khrihfabu ṭhen bantukin tipil Khrihfabu cu zumhnak hrampi timi Krit kha kan ngei lo. Creedal chat kan si lo. Zumhnak hrampi Khrihfabu kan si lo. Kannih cu. Mah belte a tuanbia kan zoh tikah a cauk kha zoh u law mu. A tam taktak lai. Local chat hmunhma pakhat dirhmun in zumhnak confession phun a ruang a phunphun ruangah an tuahmi tampi kan hmuh lai. I kha pawl kha a taktak cu anmah le hmunhma nawlngeihnak in an ruat an rak tuahmi confession statement lawnglawng a si i a huappi tipil Khrihfabu caah tuahmi a si lo. A kan tlai kho lo. Cucaah tipil Khrihfabu cu zumhnak hrampi a ngeimi kan si lo kan ti duhmi kha si. Hridal chat kan si lo. A si kun ah doctrine kan ngei lo maw ti bia ah biahalnak ra. Nizan nai zong ah Zion ka fanu pakhat nih a ka hal. A ka nau kan ngei lo, hridal chat kan si lo. Ziah Pathian kong Jesuh kong ti bantuk pawl pei hika cauk zong an tial ko kha ti. Mah kan tialmi kha lamhruainak si. Christian doctrine sung i kan hmuh ning kan la. Khrihfa zumhnak doctrine tu kha tipil Khrihfabu kan doctrine si ve. Mah tu ah khan kan local chat le kan area le kan Khrihfabu cio ning le cang te kan ngeihnak hnga ding caah an langhtermi kha hruaitu caah a kalmi tu si i Christian doctrine tu kha tipil Khrihfabu doctrine si i zumhnak hrampi timi kan ngei lo. Mah belte Bible kha kan zumhnak hrampi a si. I amah bingte ummi local church pakhat nih cun kum khat ca Bawipa na duhnak kan cawnpiak ko ti bantuk nannih cu vawlei ceunak nan si ti bantuk pawl kha mah le local church a nawl ngaihnak tein a tuah lai i kum fatin te a khen ko lai a kalpi lai i mah khakha Baptist statement a si lo ti tu kha kan chim duhmi si ko lo mei kha kha kan kan dan kha. Cun a pakuanak ah cun pum le thlarau luatnak ding caah khamhnak mission riantuannak thazaang a pemi kan si. Baptist cu mission riantuannak pum le thlarau. Tuzing zong ah ka nau nih pum le thlarau kong fakpi in a chim. Tha taktak si. I cucu luatnak cu nunnak duhdim tiah ti lengmangmi cu Johan pahra hme pahra cu si mu. Cucu thazaang a pe taktakmi kan si. Cucaah Tipil Khrihfabu cu evangelical ecumenical kan si tinak kha si ko cu. I ecumenical kong tlawmte ka chim ta hmanh lai. Jesuh Khrih ah pumkhat sinak timi cawnnak hi Ṭhen hnih ah ṭhen si. Cawnnak ah cun mu. Pakhatnak cu ensik i ecumenical movement hlan lio Khrih ah pumkhat sinak cawlcanghnak timi si. Cu hlan lio Khrih ah pumkhat sinak cawlcanghnak timi cu a hram a bunhnak cu doctrine a si. Doctrinal unity kha hlan lio Khrih ah pumkhat sinak nih biapi ah chiah. Mah cucu a pakhatnak ah zeidah si? Paul voikhatnak le voihnihnak khualtlawnnak karlak i Jerusalem Council zong kha Ecumenical Council si. Zumhnak ah pumkhat sinak si kha kanmah lei in cun. Nainganzi ahcun political unity si ve makha. Kan hnulei pakhat chung zai on i ka zai lio ah khan makha ka chim cang i hika hin ka chim than ahcun caan ai tuk lai. Chiah ta rih ko lai mu. Herh caan si le kan chim than te lai. I makha kha ecumenical zumhnak ah pumkhat sinak ah hrambunh in hlanchan Jesuh Khrih pumkhat Jesuh Khrih ah pumkhat sinak cu a si. Cu dih hnu ah Apostle Creed lamkaltu hna zumhnak hrampi Zion zong ah kan rel law kan phungchim lio ah lamkaltu hna zumhnak hrampi Pathian in Jesuh Khrih vui hnih rat ṭhannak tiang mu Khrihfa theology aa tlaimi kha tawifiang tein langhter i hmasa Khrihfabu nih lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu nih an rak hmanmi kha zumhnak lei lungkhat sinak Khrih ah pumkhat sinak a si ve. Cu dih hnu ah Nicene meeting 325 ah Constantine siangpahrang pa nih a tuahpimi hna kha si. Pathian kong in Jesuh Khrih rat ṭhannak tiang dih ṭhiamṭhiam i lamkaltu hna zumhnak cungah hrambunh in an tuah. Cu dih hnu cun Efesa Council cun Constantinople Council cun Chalcedon Council timi kha siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan AD 476 tiang kha siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan cu si. Mah chan ah khan an tuah. Cucaah cun siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan ah hin Khrihfabu muisam hi state chat ah aa chuah. Mui thiang ah cozah Khrihfabu ah a chuah cu. Atu i Khrihfabu le cozah dangdang te si timi zong kha veilei ah cun kan chim te lai i kannih cu kha a hram thei lo in kanmah contract in kan lak tawn caah kan buaimi si. State chat ah aa chuah. Mu cozah Khrihfabu ah aa chuah ma tan ah hin. Cun Khrihfabu dirhmun a mui thiang ngai cang. Cozah hruaimi Khrihfabu. Asinain a mui a dawhnak pakhat cu Khrihfa zumhnak hrampi Nicene Council an thawk khawh i nihin ni tiang kan pawmmi Universal Creed vawleicung Khrihfabu vialte nih kan co khawhmi kan pawm khawhmi zumhnak hrampi an chuah khawh. Cucu khatlei kam ah siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan a mui a dawhnak a si. A mui a chiatnak lakah aa dawhnak a si. Mu kha kha. Okay. I a pahnihnak chim ka duhmi cu atu chan Jesuh Khrih ah pumkhat sinak nih biapi ah a chiahmi cu doctrinal unity a si ti lo. Jesuh Khrihfa zumhnak ah kan i khat dih lai timi kha a si ti lo. Universal Khristu kha cu chim ko u selaw ho paoh nih zei bantuk Khrihfa paoh nih al awk ṭha loin kan pawm khawh dih. HEUPC, Presbyterian, Methodist, Roman Catholic, Lairam ummi Khrihfabu then paohpaoh nih a pawm lomi an um lo, an pawm khawh dih. Kanmah zong kan pawm khawh. Mah dih hnu ah khin anmah le Khrihfabu cio in Krit a tuahmi an um cu. Mah an tuahmi bantuk khan kannih Baptist cu kan tuah lo. Halkha ah AG hmanh nih an tuah khih. Ka va zoh bal. An tar i ka zoh i Baibal ca lawng te si i kan pawmmi lawng te khi si fawn. Anmah ca lawng ah si khawh tung lo hi kan dih lo pawmmi si ko tung i zeicah an tuah hnga ka ti. Cuti cun kal cu u le nau hna. Catholic zong an ngei rua. Lutheran zong an ngei. Kha bantuk pawl kha. Mu. Nain kannih cu kan ngei lo. I cu he pehtlai cun chanthar i khio men kal movement nih biapi ah chiahmi cu Khrihfabu then tete nih anmah le duhning in zumhnak hrampi an tuahmi hin cun kan i khah khawh lo ding si caah hi cu kan hlawt lai an ti. Hi cu kan hlawt lai ti ka lei hi ka zoh tawn rua lo i an ka mawhchiat pah. Kan hlawt lai hi cu thi ti lo. Cucaah cun chanthar hri ah pumkhat sinak cawlcanghnak ah biapi ah kan chiah laimi cu porhlawt si lo mirang holh ten ka chim ta ko lai mu. Mutual understanding pakhat le pakhat a puitingmi in i theihthiam nak ah pumkhat kan si lai an ti. Pahnihnak ah mutual respect a puitingmi i upatnak ah pumkhat kan si lai an ti. A pathumnak ah mutual recognition a puitingmi i cohlan thiamnak ah pumkhat kan si lai an ti. Cucu chanthar Jesuh Khrih ah pumkhat sinak cawlcanghnak a hrampi principle si phung si. Cucaah nizan ah ka chim Mormon te hna, Jehovah Witness te hna, thumkawm Pathian pakhat a si tiah a pawm lomi te hna khi chanthar Khrihfabu Khrih pumkhat sinak ahcun aw Mormon nih hitin maw an zumh? Aw Jehovah Witness nih hitin maw an zumh? Aw innpa hna nih mati hin maw an zumh? Thumkawm Pathian an pawm lo hi ta ti i va theihthiam i lenram ahcun Nuam tein lenti caan tu kha chanthar Khrih ah pumkhat sinak nih a hram ah an chiahmi si. Cucaah nangmah na pawm keimah ka pawm lo tu bantukin a pawm lo zongah a pawmmi hi tiin maw a si tiah a puitingmi ruahnak in cohlan piak thiam le theihthiam khi si ko. Mah ruangah hell na tla lai lo cu. Na khamnak aan dawn ma? Khamnak cu biapi bik si ko. Vawlei cung zatlang nun ah dakaw a sersiam cu mah nih khan. Vawlei cung politic dakaw a sersiam cu, nainganzi dakaw a sersiam cu. Raltha an ka chim lai. Solomon nih chimmi cu Laimi hna pakhat te dir ko nang bu e kei bu e ti len thau a caan si ti lo ti ko. Social life sersiam ma nih khan. Cucaah nizan ah cult religion an si ti khi a chan nih a chim lio ah a chimmi ka ka chim nain chanthar ahcun chiatserh biaknak an si ti zong an va ti ti hna hlah u. Hau lo. Theithiam hna u. A puitingmi ruahnak in theithiam hna u. Ai chih cucaah cun Baptist hi England ram in kan ra i Party Khiola Baptist le General Baptist in a si ti cu kan cauk te ah khan kan tial dih ka zong kan tial ko. India ram i Sarampal khualei tiang tuah i mission riantuan mi William Carey khi khaukhih a pawm taktakmi Calvinistic Baptist dakaw si cu. Mah cu kan theih hau. Mah cucu Lairam ah cun thi lo nung lo in kan dohmi kha si. Mu doh caan si ti lo, theihthiam caan tu si. Theihthiam caan tu si. I cu pa sinah kanmah General Baptist zumhnak in a tawinak in a caan sau caah Kawlram ah mission riantuantu Adoniram Jackson kha a thahtu Congregational Church nih mu kanmah lu cung ti theh tipilnak a pawm lo ruangah tiah an chuah lio ah vanza zap in um cu vanza zap lai holh ko lo mei buan lung holh lawng cu sama vanza a zap ti. Ti phan lo, van phan lo in ka um cu. Cu tikah William Carey nih lahkhah a pek. A cawm. England Khrihfabu missionary board ah thawng a thanh. England Khrihfabu nih America Baptist sinah thawng an thanh. Kanmah nih kan zoh lai tiah ca an kuat i ca an kuatmi India ram i Adoniram Jackson nih a rel ni cu vawlei cung kan nun ah kaa nuam bik ni si ti. Hallelujah. Vawlei cung kan nun ah kaa nuam bik ni si ti. Cucaah kan cauk ah khan kan ṭial lai. Ecumenic kong ah General Baptist nakin Patriarchal Baptist kha ecumenical an si deuh tiah cawnnak pin dah cun cawn si ko. Cucaah cun kanmah Baptist General pawl zong kha General Baptist kan si ai tiah uah lawng i uah i uah lawng i uah ti ko hi mu biafang um lo hi. Mi dang he i hawikom duh lo phun te i nun kha kha lo ngai. Kan sining si lo. Kan thumh a hau. Kan thumh a hau. Lenient deuh hau, convenient deuh in sersiam ṭhan hau. Hei ni le cheu te Cun mah kong he pehtlai in chim ka duhmi nihin Hakha Khrihfabu Hakha khuachung ummi Khrihfabu vialte ah hin HBA ram si ko i mu HBA ram si ko i nihin ahcun cu ram ahcun Lautu nih Khrihfabu nan dirh. Hika an lawmh lo zongah va thanh hna u. Lautu mi nan um si ahcun nan unau lautu kha va chim ko hna u. Sapa nih tin cun ko ti tiah. Cun Mara nan dirh. Cun Zophei nan dirh. Cun Senthang nan dirh. Kanmah chung hmanh ah me le Zokhua nih an dirh i khoika na pet cu ka thei lo. Mu cu tluk i HBA nih anmah ram cicia te ah nan ra kan ra i kan dir tikah nuam tein an um. Zeitluk in dah HBA lungput tipil Khrihfabu sinak ah a pipuam, a puitlin. I va chim hna ka ti duhmi zawn ka chim cang lai. Cheuhra cheukhat cu nan kan pe lo. Lawmhnak zong an in pek cang sual hna ka theih lo ahcun ka ngaithiam u law. Cim nuai khi hi ka ah zeitluk in dah pehtlaihnak an tuah. Cucaah cun kan peng kanmah zong Senthang si mu. Senthang chat member ka si lo nain Senthang unau hna sinah ka chim ve ding. HBA sinah lawmhnak thilri zeimalo te ti khi va tuah hna selaw i ecumenical sinak ah mu zeitluk in dah a ṭhat hnga ti khi zunglei ca dirhmun in chimchih ka duhmi si. Um i um ko cang. A si i si ko cang. Cu te tal cu lawmhnak bia kan chim kho lai lo maw? Bawipa min in HBA sinah. Cucu si. Cun lanhpi ka duh rihmi cu a donghnak ah tipil Khrihfabu kan sining cu national lead kan si. Miphun a dawmi kan si. Paul bantuk kan si. Paul nih ka miphun hawi hna nih an dihlak in Jesuh Khrih thei hna seh ti ka duh ti. Paul hi nationalist cu. Asinain a sun zoh a si lo. Fanatic nationalist a si lo. Atu Kawlram pumpi huap in biaknak tampi um ko si i nan thei ko ko. A myo ba ta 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 na tin um ko nan thei ko. Khi bantuk tu kha cu si lo. Hmaan tein miphun le ram le biaknak a ṭanhmi pawl si. Tipil Khrihfabu hi macu kan si. Zeicahtiah Baibal cu zumhnak le tuahnak ah kan lamhruaitu bik si kan ti si lo ma cu? Baibal nih pei ti cu. Mah a ti cang hnu cu kan si awk si lo ma logically in. Zoh ve dah an ti kha mu logic nin a si zong kan si ko. Ca cun hmaan tein miphun dawmi kan si. Nan miphun daw u, ṭan u. Nan miphun dawtnak le sinak nan dawtnak a hmaan tein kan ṭanmi kha kan Khrihfa sinak he i sengkai hna seh. Cu ti lo cun vawlei cungah miphun tlaumi tampi an um. Cu lawnglawng nih hin kan miphun hi humhak lai. Cu lungput cu dohthlennak a tuahmi vialte unau hna zong kan lungput a hram siseh ti keimah pumpak saduhthah ka chim. Miphun dawh u, ṭan u, ding u, fer u. A tial peng hoi hna nih mah bia va chim ngam ve ningzak lo in rak ka ti ko a thih thlak si ko seh donghnak chim ve ko ning. Kha hlan zong ah zei pipa rian tuan khomi ka si lo cu. Zei pipa chim awk tlak rian tuan khomi ka si lo. CACC zong CC zong khi a tua tla te men lawng a tuanmi ka si ko. Sihmanhsehlaw chim ve cang ko ning 61 ka si ve cang. Ka fale vialte ramchung ramleng ka fale vialte nan ba nan thi deng ka theihthiam tuk kan cohlan fawn hna kan upat fawn hna nain ding u sih fer u sih i hrim ṭhan u sih. David zong a tla ruangmang ko. Judah siangpahrang vialte zong an tla ruangmang. Pathian nih ngawl loin a kawh hna cu. Profet a hman hna cu. Cucu mipi zong nih theithiam u sih. Pathian lungput, khuazing lungput, bawiver le khuaver, Hakha kan phungthluk kha. Kan nunnak kan sining a si. Mah vialte pahra kha a donghnak ah Baptist identity timi ah langhter ka duhmi si i tucu tipil Khrihfabu zumhnak A tawi tete a tawi tete si i kan caan ei khawhnak ding caah kan senten kan rel kan chim tawi tein kan chim lai kan dan lai hi mu hrilhfiah tam tuk kan la lai lo cun nan nun ah um ciami si ti ko lo cu i tharchuahnak lawng si i hrimṭhannak lawng si nan nun ah um ciami lawng te si kha tipil Khrihfabu zumhnak a ca te ka vun rel ta pah ko lai i nihin ni ah United States of America ah tipil Khrihfabu thlen pakhat in bu then chin 14 an um. Cucu kan theih hau cawnnak mit in mu bu then chin 14 an um. Tipil Khrihfabu lawng tein 14 an um cu tu hi. Cucun an zumhning aa khahnak zong a um i aa dannak zong a um. Belief and practice ah an zumhning aa khahnak zong um, aa dannak zong a um. Mah cucu Saya Sui Mang nih advertise a tuah lengmang mi ca ah khan cun tipil Khrihfabu pahlei li i an zumhning kha kan langhter dih Lai ca te si. A cauk a dih hoi cang man li ah thei lo. Uk ti te lawng tang rua. Pamong va te mu. Thong riat te lawng sa rua. Lai ca te in si. Okay. Cun kannih Lairam tipil Khrihfabu cu American Baptist Churches USA in aa thawkmi an si caah ABC USA zumhnak kha kan langhter ko lai ti. Nan theih ciami si history. Kannih Lairam Khrihfabu cu Armenian zumhning mu cungah hrambunhmi Mi vialte khamnak caah Khrih cu thawinak in a thi timi a pawmmi General Baptist Church England tipil Khrihfabu in America ah America in Lairam ah a phanmi General Baptist Church kan si i cucu nihin ahcun American Baptist Churches USA an timi hna cu an si. Cu hna cu kan hram a si ko caah makha hna zumhnak lawng kha kan langhter lai. I mah kan langhtermi kha kannih Lairam ummi Baptist nih tah kan si dih ma si dih lo timi cu nangmah pumpak cungah aa hngat. A cheukhat cu Sawten zumhnak zong in a kalmi Baptist chungah nan tawl ko cu ka ti ko lo ah mu. Nan tawl ko nan um ko e makha kha na si riangmang tiah kutdong sawh cu a si thiam ti lo hen cu. A cheukhat cu liberal tuk in a kal ve hawimi ka Baptist chungah kan um ve hawi cu Lairam ah. Ma cu na si ti ah ti awk cu kutdong sawh a har tuk cang cu. A chan le si ti fawn lo. Blind liberal hrim kan tam tuk. Mitcaw liberal kan tam. A hramte kheh riangmang in hlathlai riangmang in dirhmun lak riangmang in hi hi Baptist hmaan taktak kan dirhmun a si timi hngalh lo in Baptist ka si tiah a dang Baptist dirhmun a chimmi kan tam tuk. Theithiam ko lo mei? Martin pa ka lo hoi cang ma cun theithiam ko lo ma ti. Ka ngaithiam mu. Martin pa khi ca chim tikah ma ti khin a phang i ma cu ka cawn rua ka ti. Kha cuti te cu ka chim duhmi si kha Bible. Bible zeitindah an zumh? Kan zoh lai. Baibal cu Pathian thawchuahmi a si. Pathian hngalhnak ca le nifatin Khrihfa nunnak caah lamhruaitu le nawlngaihnak sang bik a si tiah an pom. Kan pom ko lo ma? Parku chimmi he a tong ko lo ma? Tong bak cu kan lan lai. Pathian Pathian cu thumkomh Pathian pakhat, Pa, Fapa le Thiang Thlarau, sertu, ṭanhtu le dawmtlaitu a si. Pa Pathian cu van le vawlei uktu a si tiah an zumh. An ko lo ma? Mah zawn ah pakhat te ka chim ta lai. Thumkomh Pathian pakhat kan pawm tikah Pathian cu pakhat lawng um. Pathum in sinak in vawlei ah a lang rian a tuan. Pa, Fapa, Thiang Thlarau. Pa zong Pathian, Fapa zong Pathian, Thiang Thlarau zong Pathian. I mah ah khan Pathian cu person timi pauku mipum a si tiah kan pawm cu. Makhakha theih huaha lo in a pawmmi kan tam tuk sual i mah ruangah cawnpiaknak hmaan lo kan doh kho lo. Mi pum bak si. Pathian hi mi pum bak si. Nangmah le keimah mi pum hi cu si. Nain thlarau pum si. Tak pum si lo. Nain kum thum chung cu Jesuh Khrih in takpum in a vun i lang i kan sining aa hrawm. Cun pa cu Pathian, Fapa cu Pathian, Pa zong mipum, Fapa zong mipum, cun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau zong mipum si cu. Mah ah khan Laimi Khrihfa tampi nih Thiang Thlarau kha mipum in kan lungthin ah a cuang kho lo. Keimah ka hmuh ning mu. Zei in dah cuan? Force in a pakhat khat bantuk in kan mitthlam ah cuang. Tha, tha pakhat khat bantuk in a cung i cucu vawlei camhthiam rianṭuannak ah um. Bedin ah um. Thei ma? Satan rianṭuannak chungah mah bantuk ruahnak cu um. Ka lawm. Maka community learning method cu si. Respond tuah ding hrim si zapi lei in. Khat lei kam ah ni suak si pa na nu. Hman cu pakhat lawng mu nu lawk lawng ten kal ding si lo. Hi ka lei khan hman ne ti zong ka tha ko. Ma khan nun a hlipthlau. Fawt timi inn ah, suan ah bantukin Thiang Thlarau kan ruah tuk tikah Satan biaknak rianṭuannak i ummi bantuk khan kan lungthin ah a cuang i an lam an lam i thla an cam i an kutdong in an cal an sawh hna tuk an i teng cu kha bantuk khan Thiang Thlarau kan ruah cu inn ah fawt bantuk in kan ruah a si lo kei ka hmuh ning Thlarau cu mipum a si cucaah Pathian mipum in na hmuh bantuk khin Thiang Thlarau cu mipum si ti bak i hmuh kha tipil Khrihfabu nih thumkawm Pathian pakhat Triune God tungpa tasu phaya thumkawm Pathian pakhat kan pawm dan a si. Mate kha thlarau kong ah chiata ka duh i cu thlarau mipum a simi nih cun vawlei ah minung a ser i ruah thlarau cu chiami kan nung mu kan nung i kan takpum zong nung Cucu Paul nih minung kan nunnak anthropology timi manu ta lu ta ve dah timi kha pum le thlarau thlarau pum le taksa pum dichotomy in ummi kan si. Cawh hlah u. Trichotomy in nan kal ahcun theology wrong cang. Cucaah cu takpum he thlarau pum he a kan khammi cu John then then i nunnak duhdim ti lengmang mi cu si. A pahnih khamnak ah holistic salvation cu mak si. I mah tikah kan nun lio kan takpum cu vawlei ah a kir ṭhan lai. Cu a kir ṭhanmi cu Lai holh in thih kan ti. Bawi Jesuh nih zeiti? Bawi Jesuh nih zeiti sa sui? Hngilh. Bawi Jesuh nih hngilh a ti. Taktak hngilh a si. A thi hna kan timi khi a thlarau zong va thi seh tu bantukin ko kan tah hna cu Laimi hrim cu. Kan zumhnak khoika dik um. Tah cu tah leh lo ah mu, tah bu zong ah mah tal kha lungfian chih ding. I sihmanhsehlaw Jesuh zong nih zeiti takpum le thlarau pum in a ummi minung ah takpum a that kho nain thlarau pum a that kho lomi Satan cu va ṭih hlah u. Takpum he thlarau pum he a pahnih in a that khomi Pathian sertu kha va ṭih u a ti. Cu nih cun dichotomy kan si kha Jesuh Khrih biafang hrim ah lang. Takpum le thlarau pum in sermi kan si kha lang. I tuzing ah ruah kong pa kun i chim. Mah Pathian nih fu tiah kan nunnak chungah thlarau nunnak a chiahmi kha Pathian nawl kan ngeih lo tu ahcun a thi kho, hell ah tla kho. Cucu cu Pathian nawl ngeihnak chungah ummi si. Sovereignty of God an ti Mirang holh in mu. Pathian nawl ngeihnak chungah a ummi si i cucaah dawt thawinak cu a tuah i zumhnak in respond a tuahmi nih mi vialte kawhmi chungin zumhnak in comi a respond tuahmi nih khamnak kan co lai timi a assurance of salvation kha Baptist Khrihfabu kan sining zong si. A cheukhat nih zeitindah khamh cu nan fian khawh, assurance cu nan ngei khawh timi kha khu lo phak lo in mah le mah i cheihnak ah kan hman tawn kha kaltak cang u sih. Kha caan si ti lo. Kaltak cang u sih. Kei ka ngei bak, ka thi lai vanram ka thlarau pum in ka nung lai, ka zumh bak. Ma cucu self essence of religion. Biaknak pakhat i a thawtnamnak Jesuh Khrih cawnpiaknak a maru pali panga kua pahra lakah pakhat si ve kha. Mah ruangah Khrihfa zong kan si, Baptist zong kan si. Mu thawhṭhannak cu a tho ṭhanmi Pathian nih thaw a chuahmi cu second coming day of the Lord Bawipa ni ah a cang lai. Bawipa ni ah a cang lai. I cu Bawipa ni ah cun a zum lomi hna caah cun tuksapul ṭihnung ni cu si ko cu. A zummi caah cun a nuam tukmi ni dakaw si cu. A cheukhat cu second the Lord day of the Lord kan chim tikah thinphang le thlalau le ṭihnung in nan kan chim lengmang. A si nemmam lo. A zummi caah cun lawmhnak a tlinmi dakaw si Bawipa Jesuh Khrih he pum in kan i tong lai. Bawipa Jesuh Khrih he pum in kan i tong lai. Mah cucu Pathian nih thawhchuahmi thlarau kha atu kan pum sining te hin a tho than lai i a thi ti lai lo. Nain mah a tho thanmi ruah kha thli a hma a hme in a hman timi kha Pathian thlarau tuk tu cu si lai lo ee. Si lai lo. Nain a thi ti lai lo ti kha fiang. Cu conak ding thawngtha cu dakaw the Great Commission cu si cu. Vawlei ah rum le ngeih kan i zuam lo. Him le hal kan i zuam lo. Nang na sang deuh, nang na niam deuh timi kan i zuam lo. Kan i zuammi cu cu thlarau nun phanh khawhnak kha chanthar piangthar holh hmang ve ko ning thlarau tau taih cu si cu makha te kha cohlang ko usih i nautat hlah usih thlarau tau taih timi cu mate kha si. Si ko lo ma sang sung iang thlarau tau cu kan si. Ma kha kha kan tei khawh ahcun kha nu kha pa nun kha zatlang nun ahcun parku nih a chimmi nun kha luang lai. Kan i bawm ko cu lo mei. Ma kha luang lai. Cucu biaknak taktak submission to God. Worship is submission to God a si. Kan i bawm mu chimmi ah te ko. Nunnak dihlak Pathian sinah i ap dih i nun kha Pathian biak cu si ko. Cucu na nunnak dihlak in na Pathian cu daw a timi Deuteronomy paruk pali cu si ko. Kha. Cu thlarau kong ka chimnak a tam nak te ka kal mu. Cucaah cun cu thlarau pum kha a tho ṭhan hnga dingmi pum a si i hi ka han ka pa ngun hei pa um. Keimah ka theihmi mu ka han Bethel chat chairman ka pa um. Bible training conference te an rak kai. Cucu dakaw nan nun hnawchan si cu. Chim duhmi cu upa an si cang i thlarau lei nun hnangamnak kha ngei hna seh. Cucu American Khrihfabu nih tal zohkhenhnak ah pastor pawl nih nunnak hnangam te ngei in vawlei ah an hngilh khawh nakhnga an cawnpiakmi hna a si. Cucu ka phan lo nain ka theih a si. Kannih cu thih kan ṭih tuk rih, hngilh kan ṭih tuk rih cu mu. Cucu dakaw kan Bible conference thazaang siseh tu zong ah hin. Thazaang siseh, nuam tein nung usih, nuam tein i hngilh usih, Khrih ah nuam tein tho ṭhan usih, Khrih sinah. Vawlei zatlang nun ṭhanchonak kan chim lengmangmi social gospel pawl kha pahnihnak cu a si ko nain pakhatnak ah chia in au sawh hlah usih. Cunain philh hlah ve usih. A philh cu philh hrimhrim lo ding, tuah hrim ve ding. Pakhatnak tu cu cu si ko. Cucu thlarau he pehtlai in a donghnak cu thlarau kha si caah mah ka te kha kun ten ta ka duh kha ka lan ko lai ka ngaithiam u. A pathumnak Jesuh Khrih kan zoh lai. Jesuh cu bawi le khamhtu a si. Minung sualnak ruangah vailam ah thawinak in a thi i a tho ṭhan tiah kan zumh. Nang zeitin dah na zumh? Vawleicung theology ah mi a buai ngaimi si cu. Substitutional theology zong um cu aw. Kanmah ai ah a thi timi kha. Prophet Isaiah nih mati non cun ko tial ve cu aw si ko lo mei. Cucaah cun Jesuh Khrih vailam cung i thawinak in a thihnak kongah theology tampi a chuak i cu ruang ah cun kannih Baptist nih cun a buai lo bik i a hmaan bik Bible ning simi tung kha belief and practice ah an lak ko ti khi kei ka hmuh ning si. Cucu Jesuh Khrih cu minung sualnak ruangah vailam ah thawinak in a thi i a sualmi minung hna nunnak kan hmuhnak hnga ding caah thinak in a tho ṭhan. Khrih bantukin kan tho ṭhan lai, kan thlarau pum tu nai kan chim ciami kha si lai. Cucu biaknak maru si, kan nun hnawhchan si. Cun Thiang Thlarau um ko nain Thiang Thlarau nih mi kha Baibal thiang hngalh khawhnak caah a hruai hna. Biapi tuk. Thiang Thlarau hi hngalh khawhnak a kan petu dakaw si cu. Zeidah hngalh a biapi? Baibal. Pathian bia. Baibal na rel tikah thazaang na lak caan te um so mei. Mah laknak an pemi kha Thiang Thlarau si. Baptist cu an thi e Thiang Thlarau an pawm lo e ti hoi hna khi i fa sak len hna u. Va sak ta va i fa sak ding si ti lo kaltak ding si cang philh ding si cang ngaihthiam ding si cang. Nain nangmah na nunnak thazaang laknak an petu kha Thiang Thlarau si. Baibal cu kan nun hrampi si cu. Cun Khrihfabu, Khrihfabu a zumh dan. Khrihfabu cu vawlei ah mission riantuan dingah a umnak hrampi a si. An khen tuk eh American Baptist pawl hi. Kan ni kan pale hi an fa kan si hi a tha tuk, kan i miat tuk. Khrihfabu vialte anmah nawlngeihnak chungah anmah bing tein an um. Anmah le bu Khrihfabu hna chungah phung tuah in nan zulh lai tiah a ti kho hna lo. Khrihfabu hna cu mission riantuannak thazaang caah a ummi si deuh. Nu zong awlden pek khawh an si tiah an pawm. Kan kal dan te si ko lo mei? Kan lan lai mu. A tampi chim cu a hau ti lo. Sualnak le khamhnak. Jesuh cu minung sualnak ruangah vailam cungah thawinak in thi dingin a ra. Amah a zummi paoh cu khamhnak an hmuh lai kha a fiang tiah an pawm. A sual rian observation a si. Ziah American Baptist USA nih an pawm komi Laikam te hna pawm lo phun in kan chim ee. Mi kha zuamcawh si ko cang cu mu sing kho chet timi kha. Ziah zuamcawh phun in vanzung khua ka kai lai tiah vancung member ka si tiah hla na hei sang ngam hei ti hoi hna pualpit tlang in kan au caan um ko khah. Um ko cu an pawngkam ah an chim ko cu sa ceu nih theih ko. Daniel pa nih a pawngkam ah theih ko lai. Ziah American Baptist USA kan chuahkehnak nih an ti ko tung. A sual or salvation an pawm ko tung. Ma cu kan pawm lo ah zei he ruahchannak kan ngeih lai. Kan pawmmi cu pei kan ruahchan cu ruahchannak cu si cu ruahchannak in kan nung ti lengmang mi cu. Kha. Cucaah cun nan nun ah a um dih i hallelujah siseh vancung khua nan phan dih lai. Cu tluk lunglawmhnak cu zeitin tiah ka zup. Kha phung thianghlim hna mah phung thianghlim pawl zong kha tengteng hrawng ah khan cun a buai takmi khi a tuanbia khi si herh lo kan chim tikah caan ai takmi cu si. Nain a tawinak chim ah le a fiang lai lo ti kan phan ruangah khan kanmah kha kan buai ve hoi. Cucu si ko a paimi cu mu. Hi phung thianghlim Roman Catholic Khrihfabu nih cun phung thianghlim pasarih an ngei. Nan theih ko. Nain kannih tipil Khrihfabu nih cun pahnih lawng kan pawm. Cucu Bawipa zanriah le tipil innak, tipil innak chim hmasa ding si mu. Tipil innak le Bawipa zanriah si. Tipil innak le Bawipa zanriah cu worship order central si tiah Sama Paku nih kan chim cang tuzing zong ah. Mu. Khrih kan caah kan sualnak ruangah thawinak in a thimi philhlonak caah mu amah a thihnak ah kan thi i kan tho ṭhan ve tiah tipil kan in zumtu nih zumtu tipil innak cucun cu vialte Khrih nih thawinak in a tuahmi philhlonak caah Bawipa zanriah kan hman. Cucu phung thianghlim tiah Laiholh in keimah nih cun ka hman. Phung thianghlim, Holy Sacrament, mah pahnih te cu Zeicaah dah Baptist nih kan pawm ti ahcun Jesuh nih Baibal ah tuah ding in order a chuah. Order si. A ming a si. Freedom of choice lo mi cu. Mu duh thimnak si lo. Mah kha si. Cu ni cun kan nun a zun i pakhat cio a kan zun tikah cun cu nun a ngeimi vialte zatlang i kan len tawn ti tikah cun zatlang nun cu a nuam lai i vancung ah na duhnak tin bantukin vawlei cungah na duhnak ting ko seh timi the prayer of new covenant community cu kan saduhthah cu si ko cu mu kha cucaah cun worship center submission to God Khrih thawinak in a rami Pathian biak thangṭhatnak chungah tipil in le Bawipa zanriah kha biapi taktak ah kan chiah i philh hlah u sih hngal ṭhan lengmang u sih tiah Bawipa zanriah zong kan hman lengmang mi cu a si. Cu tikah kan i hrim ṭhan. Thlakhat ah thlakhat sung zarh li sung rian kan ṭuan, dawl kan hngak, kan i pum, kan hman, thazaang kan la ṭhan, kan hngalh ṭhan lengmang, kan hngalh ṭhan lengmang. Cucu Jesuh Khrih vui hnih a rat ṭhan hlan tiang kan hman lai. Vui hnih rat ṭhan hnu ahcun kan hmang ti lai lo. Nain vancung Messiah rawldanghnak taktak a um timi a langhtertu Bawipa zanriah le tipil innak an si. A um ko i kan hmuh khawh lomi a um ko tiah hmelchunhnak ah hmanmi an si ti kha kan cauk ah khan kan langhter lai. Mah kha si. A biapi tuk. A biapi tuk. Cun caan donghnak kong kan sim lai. Jesuh cu nikhat ah nikhat khat ah sunparnak he a ra ṭhan lai. Caan donghnak kong he pehtlai in ruahnak tampi dannak a um. Hi bu chung um pastor tampi an dihlak in an si lo. Hna nih vanram cu zumtu hna caah a si i hell ram cu zumlotu hna caah a si tiah an zumh. Vanram le hell ram a um tiah a zum lomi pastor zong an um ve tinak a si ko rua hi. America ah ma kha si bak. Liberal theology, world view, scientific world view, teipan ni cia loka amin timi vawlei lei khul khuaruahnak nih a khuhchil tukmi hna tampi cu pastor an tuan i thih hnu thawhṭhannak te hna an zum lo. Second coming te hna an zum lo. Pathian a um ti zong zum lo bu in an tuan i Princeton i New Testament scholar a chimtu hna khi biakam thar a zah dih nain dakaw a pawm lo cu. Zah le zah lo lei kam ahcun an thiam ning hi ka khuaruahhar. Takte si. Mirang Bible ca an thiam cang hnu cu a ti ti awk kan ṭha lo dakaw e. Kanmah te hna theihmi cu pet pahlai te khi si. An hlathlai khawh ning, an thiam khawh ning, an scholar ning hi khuaruahhar si. Atheist pawl hmanh nih cutluk cun Bible an thiam cu. Atheist timi cu Pathian um lo tiah a timi pawl hmanh nih an thiam. Princeton, ma cucun dakaw Princeton theology college khi an i sersiam ṭhan. Maka kha a si kho lo, tin cun kan thi lai an ti i an i sersiam ṭhan i atu cu hrimṭhannak Bible college si cang. Mah belte cu theih lo in um lo ding si lo mu. Aa hrim ṭhanmi Bible sianginn si ve cang. Tam deuh cu mu. Maka kha. Cucu cu si cu bantuk kha America ah a ummi kan Lairam zong ah khan a um ah khan sual ka phaw tuk lo. Vawlei cung kal ning si ve ko ti. Sinain zulh cu kaa tim lo. Si mama cu phi. Sual cu ka phaw tuk lo nain zulh cu kaa tim lo. Cucu liberal pastor kal dan si. Zeicahtiah biaknak zalonnak kong he kan kan chim te lai nain America khi biaknak zalonnak a duh tukmi pawl England le Europe in America an pem tikah an phuaisi pung ah khan biaknak zalonnak hi an sel chih i Khrihfabu ca lawng hmanh si loin a dang Muslim, Hindu, Buddha, Bata huap in dakaw bata zi luat lat hmu timi khi an suai chi cu. Cucu dakaw nihin ni ah America ral si cu. Ava chim ve nan ka ti lai hoi ah ti ka phang vai si ko. America ral si. Europe an ral ah cang di khi. Vawlei cungah vawlei cung ruahnak pakhatnak ti nungmi cu Mark and Lenin ruadah communism si. A pahnihnak ah socialist si. A pathumnak ah Islam si. Socialist. Cucu Charlie Khat zong nih khan piang tein annih cu chim na lo i an thah ve ko kha. A kan zuamcawhmi cu makhat ko si lengmang aw. Charlie Khat nih a chim ko. Cucu cu a ca vialte kan rel dih cang ko cu ti ko lo. Nan rel ko lai ti ka zum kai ma tu cu kan tawk tuk lawmmam mi si. Te ka tu ka kai lio ah ka tongh ciami kaltak ciami lawng te khi cang. Communist Mark and Lenin nih an tuahmi phung, socialist phung, pisime lutan sa, za ua dah kha si cu. Mongmong ku mongmong hi mah vawlei ah thangmi si cu mu. Tam na tawm cu. Cucaah cun zei lungput dah ngeih lai timi khi mah pa bang ka chim ahcun ka theih kho pah cu. Mu. Cun saya ci zong hi vai socialist chan ah thangmi si ko cu. Cun minung khi theih khawh pa si maka prophet kan si tinak cu si lo cu aw. Nan theih khawh si cu. Hawi cung tum hman nih ma zawn tu cu phungchimnak ah chim ko. Sia hawi cung tung nih mu chim ko kha. Prophet Isaiah bantuk cu kan si ne mam lo. Sihmanhsehlaw kha ti khan hotel la en hotel la um tu dan um ko kha ta. Mu au thi tio lo hin san ni tial mi am ko so ma hin san ni tial ko kha. I e lo kha ka vun lim cang lai i kan saduhthah ting ko nit panga te duh i panga tiang ka cu ka man dih lo lai i cuti cun ti a nung tukmi cu maka kha vawlei cungah si kaw biaknak zalonnak kan ti tik zong ah khan American democracy nih American Christianity a hrawh tiah anmah American church history writer pawl nih an ti ko. Cucu an timi nan ka zum lo ahcun CCU library ah khan ra u law church history in Phaling language Khrihfabu tuanbia zapi theih khawhmi holh fiang tein ṭialmi timi cauk um i Mirang ca ṭhiamṭhiam cu si ko. Mah caah cun American democracy zalawnnak hi khatlei kam ah ṭih a nunnak cu American Khrihfa zatlang nun a hrawh ve an ti cu. Mah cauk ah cun. Cucu kan caah a ṭha rua ka ti i CCU siangngakchia vialte ka chim dih hna i sa zo sa sui mang hrim hi ka chimmi si. Nu Pa Mawi Pa Mawi khi Aizawl ummi zong kha Pa Mawi kha min tak Biak Nun Mawi te pawl cucu si. Cucu cu nihin Lairam Khrihfabu nih kan Khrihfabu sinak kan zumhnak pahnih fonh tawn in kan zoh ṭhan tikah America sining lawngte kha kan si ve lai ti tu cu a si thlu rua lo tin ka ruah. Baibal nih a timi tu kha kan hram ah si ko sehlaw cuti cun ho van ngai lo tein lung hnangam tein thang ko usih ti kha a donghnak ah chim ta ka duhmi si. Cu he pehtlai in kan cauk ah khan hei catlap catlap number 18 ah khan liberal Khrihfa zumhning le conservative Khrihfa zumhning timi kha chat tein kan tuah. Rak rel u nanmah tein rak zoh u. Khuika dah ka dial timi khi thlalang si ko mi hi nan i hmu ko lai. Nang cutin na si, nang cutin na si ti kha a ṭha lem lo. Thlalang a si. Liberal pawl nih cun Jesuh tham cu minung sawh an chia cu. Pathian minung ah cangmi an chia lo. Cu hoi hna phun kan ram ah len ve ahcun ṭha tein lam kan i hruai hau lai. Ka lawm tuk. Zanlei ah kan peh ṭhan lai. Zanlei cu teihteng pasarih maw pariat maw maka kha kan zoh ti hna lai. Cucun a lim khawhnak in ka kal ve ko lai mu. A lim khawhnak in kal ve ko lai. Kan lim te lai. Ka lawm tuk kha.